İştəgibmi bizi? Nisik iştila, nisik күренә? Куйыгыз плюстарыгызды. Хау. Бик яхшы. Плюстар, iştələr, күренә. Барыгызды ла безнең беренче башкорт вебинарыбызда сәламләйбез. Яхшы кайфтар теләйбез. Хәерле кис дип өндәшәбез. Тагыла бер тапкыр һаумыгыз. Әйдәгез дуслар, безгә кемдер кунакка килде икән. Беренче үзегез белән таныштырып үтегезләр, нинди райондан, нинди каланан, кемдер кайдан килгән, чатта язабыз. Кайһы яктардан килеп җиттегез? Списокты без монда салмайбыз, монда икенче төрле. Магнитогорск, Сочи, Баймак, Силәбе өлкәһе, сәлам, Балтач, Чишмә, Кыргызмияккә, Белорет, Борай, Акяр, Анапа, Безнең монда якташтар да бар икән, бик һәйбәт. Сибай, Учалы, Межгорье, Бөрьян, Казан. Үзебезнекеләр дә монда. Яңгыл, Хайбулла. Хайбуллар күбрәк булыр дисәм, әле икәү генә күрдем, әле яңаш күрдем. Күбрәк түгел. Хайбуллар күбрәк булды. Елайыр, Баймак булган. Молодцы, Яфарин. Яхшы, бик яхшы. Иң әүдем яктар менә. Нинди яктар икән үзегез күрдегез? Иң әүдем башкортлар, татарлар, безнең кардәшләр, милләттәшләр, кайһы ердән килгән, кайһы якта яшәйдәр? Өфәләр бармы? Өфәләрдә бар. Әйдәгез башлайык. Иртәгә 4 февраль көнне безнең экспресс карьерадан эшләүебезгә 4 ел була. Вакыт тиз үтә, 4 ел да үтеп киткән. Һәм без менә икәүләшеп шул вакытка, шул дәвергә йомгак яһарга булдык. Уңышларыбыз турында һөйләп үтәргә булдык. Һәм үзебезнең башкорт телендә һөйләгебез килде. Ни өчен дигәндә, руста вебинарлар күп инде үзегез беләсегез, интернет тулы, YouTube тулы. Менә 4 ел эшләү вакытында партнерларыбызны без һаман да үзебезнең республика буйлап, күрше өлкәләр буйлап күбрәк татар башкортларны сакырга тырышабыз. Һаман да ошо тирәннән сыгып китә алмайбыз. Һез беләсегез, безнең мөмкинлектәр сикһез. Без Россия буйлап та кеше сакыра алабыз бит, хәтта чит илгә лә сыга алабыз. Без һаман үзебезнең тирәннән китә алмайбыз, чөнки үзебезнең халык белән эшләргә килә, үзебезнекеләргә күбрәк ярдәм итәргә килә менә хәзер. Шуңа күрә башкорт телендә бөтен мөмкинлекләр турында yetkirергә булдык инде. Башкортстан вебинарда сериян асык дип игълан итәбез. Әйе. Иптәш Харисов та башкортча күп сөйләргә ярата. Шуңа башлайык. Әйдәгез, тәүдә үзебез белән таныштырып үтәйек. Без Айгөл һәм Наир Харисовтар. Әлеге көндә Сапфир директоры. Өфө калаһында яшәйбез. Интернет предпринимательләр. Әйтеп үтүемчә, 4 февраль без регистрация иттек 2013 елда. Ул вакытта мин укытучы булып эшләйнем, Наил редакциялә эшләйне, Хайбулла хәбәрдары Акъярда яшәйнек. Әлбәттә, тәүдә ул эште без бергә алып бардык. 10 ай тирәһе бергә алып барып эшләгәндән соң, мин яңа елга үземә бүләк итеп эштән киттем инде. Тик ошо эшкә генә багышлагым килде, уже уңышлар да күренә башланы бит инде. Наил иһә 15 елда без золотой директор булгас, редакциянан эштән китте. Әйе, мин эшендә ябай хәбәрсеннән редактор вазифаһына тиклем күтәрелгән. Ләкин беләсез бит инде, редактор вазифаһы бердән исем бирһә лә, икенчедән уның яуаплылыгы бик зур бит инде. Шуңа күрә эштән китеп, мин Айгөлгә ярдәм итеп, икебез бер булып эшләгәндә тизрәк уңышларга өлгәшербез дип, мин дә эштән китәргә туры килдем инде. Күмәкләгән яу кайтарган. Бunda безнең тату гаиләне күрәбез. Без күп балалы гаилә, безнең гаиләбездә 3 бала канатны гата. Кызыбыз быел Аллаһыга 9 бетә. Илсур улыбыз 5-тә укып йөри. Надир быел 1-нче класска бара инде. Күп бала булгас, талаптар да күбрәк. Аксала күп кирәк.
Быел беҙҙең үс уҡыусы була Үкурсы ғаиләлә. була инде быйыл. Шунда булыр әле күңелле тормош. Алай да беҙҙең буш ваҡыт күп, алай да улар менән шөғөлләнергә ваҡытыбыҙ бар, мөмкинселегебеҙ бар. Ул яҡтан борсолмайбыҙ инде. Тағы ла бер ғаилә ғорурлығы, ул минең ғаиләм тип әйтәйем икән. Кәйеповтар ғаилә. Кәйеповтар ғаиләһе, һеҙ беләһегеҙ, беҙ өсәүләшеп бында бергәләшеп эшләйбеҙ. Ошо ҙур эш, ҙур бизнес беҙҙең Диләкәй бәләкәйҙән башланды бит инде, иң бәләкәсебеҙҙән, кесебеҙҙән. Уға сикһеҙ рәхмәтлебеҙ һәр ваҡыт. Ул мине алып килде, мин үҙ сиратында ҡустым менән киленемде саҡырҙым, һәм шулай итеп өсәүләшеп бергә эшләй башланыҡ. Нишәптер бер-беребеҙҙе оҙаҡ-оҙаҡ өгөтләргә лә тура килмәне, бер-беребеҙҙә ҡаршылашып та торманы. Бер-беребеҙгә ныҡ ышанғанға күрә микән, һә тигәнсе эләктереп алып, бергәләшеп, күмәкләшеп эшләй башланыҡ инде. Бына үҙегеҙ күрәһегеҙ, хәҙер инде уңыштарын күрәбеҙ инде. Үҙебеҙҙең эшебеҙҙең, үҙебеҙҙең бизнестың ғаилә, тулыһынса ғаилә бизнесына әйләнде. Хәҙер инде бергәләшеп ял итәбеҙ, конференцияларға йөрөйбөҙ, сит илдәрҙә диңгеҙ буйында ял итәбеҙ. Шуға күрә бына үҙегеҙ күреп тораһығыҙ, ғаилә менән бергә башлағанда еңелерәк тә, әлбиттә, еңелерәк тә, күңеллерәк тә. Һәм һеҙгә өндәшәм, барығыҙға ла өндәшәм, беҙҙең буласаҡ партнерҙарға ла өндәшәм. Иң беренсе, әлбиттә, һеҙ кемгә яҡшы тормош теләйһегеҙ, кемгә бәхет теләйһегеҙ, кемгә муллыҡ, байлыҡ теләйһегеҙ. Әлбиттә, үҙегеҙҙең яҡындарығыҙға, үҙегеҙҙең бер туғандарығыҙға, дуҫтарығыҙға. Һәм әлбиттә, беҙ экспресс карьераның мөмкинлектәрен иң беренсе уларға һөйләйбеҙ. Уларға алып барып еткерәбеҙ. Шуға күрә беҙҙең бизнеста ғаилә менән башлаған кешеләр бик күп. Бик күп. Һеҙгә лә шуны теләйем. Кемдәрҙер ышанмай, әлбиттә, тәүҙән һеҙҙең үҙегеҙҙән тора инде. Нисек мәғлүмәтте алып барып еткерәһегеҙ, нисегерәк һөйләйһегеҙ, күҙегеҙ янып тора икән, үҙегеҙ янып тора икән, һеҙгә берәү ҙә юҡ тип әйтә алмаясаҡ. Мин шундай фекерҙән. Ни өсөн был беҙ бизнесты һайланыҡ? Белеүегеҙсә, беҙ икебеҙ ҙә районда, ауылда Бюджет эшендә эшләнек. бюджет эшендә аҡса күп түләнгән эштә эшләнек бит инде. Күп түләнгән. Күп түләнгән. Ауыл ерендә беҙҙең зарплата яҡшы ине тип әйтергә була. Әйгеле район мәктәбендә бит инде, район дигәндә мәктәптә мин редакцияла. Ләкин шулай булыуға ҡарамаҫтан, ул эш беҙҙең теге бер төрлө эш тип әйтәйек икән, көндә бер үк күренеш, көндә бер үк эш, бараһың да ҡайтаһың, кис була ла, иртән була. Айгөл мәктәптән йөрөп ҡайта ла, уның мәктәптән тағы ла эше йөрөп ҡайта тора, анау картиналар күреүенсә, дәфтәрҙәре, китаптары, ҡайта ла шул дәфтәрҙәренә өйөлөп ултыра торғайны. Минең дә эш гәзит ҡағыҙ менән булаша торғайым бит инде. Шуға күрә Эш нервный икәүҙең эш дә. нервный да. Нервный эш икәүҙең. Бер ниндәй перспектива ла юҡ, алға китеш тә юҡ дигән һымаҡ. Эшләйһең, анда зарплатаң арта, дәрәжәң күтәрелһә лә, әммә киләсәк көнгә, алдағы көнгә бер ниндәй ҙә яҡшы өмөттәр булманы инде. Шуға күрә беҙ был эште ташлап, ҡалдырып, үҙебеҙҙең эшкә күсергә булдыҡ. Дөрөҫөн әйткәндә, 7 йыл тирәһе эшләнек бит инде дәүләт эшендә. Бер нәмә лә үзгәреш, бер ниндәй ҙә үзгәреш тә юҡ. Нисек йәшәйһең, шулай йәшәй бирәһең бит инде. Хыялдарыңды нисек тормошҡа ашыраһың? Шул турала уйлана торғайныҡ. Отпуск йыл һайын баҡсала үтә лә, ауыл эргәһендә тигәндәй. Йыл һайын шул уҡ бер күренеш. Иң ҙур сәйәхәт беҙҙең була торғайны Иглин районына, Наилдең тыуған яғына Бесән Саварға барып ҡайта торғайныҡ бер тапҡыр йыл һайын отпуск ваҡытында. Шунда балаларҙы Өфөлә йөрөтөп, каруселдә әйләндереп алып ҡайтһаҡ, шул еткән һымаҡ ине, әлбиттә. Ҡайтыу менән аҡсаң да ҡалмай, ундай ҙур сәйәхәттән һуң. Наилдең отпускыһы ла бөтә бит инде. Беҙҙең уҡытыусыларҙың отпускыһы 2 ай, шулай ҙа бер ай үтһә, аҡса бөтһә, ҡасан кире эшкә сығып, кире аҡса ала башлайым тип уйлай башлайым. Шулай итеп, бына ғүмер үтә, шуға йыш-йыш уйлана башланыҡ, донъя күрге килә,
тормошты үзгәрткә килә, яшь сакта күбрәк сәяхәт иткә килә. Безнең берендә диңгездә лә булган юк, сит илдә лә булган. Әйтүемчә, республикадан ситкә китеп сыккан да, йөргән дә булманы. Шул турыда күп уйлана башланык һәм балалар да үтә бит инде. Күп балалы гаиләнең сагымдары ла күп, әлбиттә, уларга зур мөмкинчелек үстереп, укытып, үсеш ягыннан зур мөмкинчелектәр бирергә килә. Шуңа күрә без өстәлмә нисек акча эшләргә була икән дигән уй менән яна башланык һәрвакыт. Әйе, бик дөрес. Бына был күренеш ябай кешенең, ябай дәүләт эшендә эшләгән кешенең дә хас һүрәттәрдер инде. Акча алаһың, акчаңды тотынаһың да иртәгәһенә кредитларыңды түләйһең, машинаманда шул акчаң кредиттардан улмай инде, үҙеңә калмай да тиһәң дә була. Шуңа күрә һин иртәгә көнде тағы зарплатаны уйлай башлайһың, зарплата алһаң, авансы ҡайсан алам, аванс алһаң, яңынан зарплата уйлай башлайһың. Шуға күрә шулай итеп үҙебеҙҙең көнөбөҙҙө, үҙебеҙҙең ғүмеребеҙҙе тиҙләтәбеҙ. Ҡайсан ял була, ҡайсан йома була, ял итәбеҙ, ял үтә, ҡайсан йәй итә, отпускаға сығам дип, үҙебеҙҙең тормошобоҙҙо тиҙләтәбеҙ инде. Үҙебеҙ ҙә һиҙмәйенсә ваҡыт үткәнен тиҙләтәбеҙ. Ғүмерҙе тиҙерәк үткәрергә тырышабыҙ. Бөгөнгө көндөң ҡәҙерен белмәйенсә, ваҡыттың ҡәҙерен белмәйенсә, күп кешеләргә хас күренеш инде был, әлбиттә. Ултыралар кешеләр нишәптер уйланмайлар ҙа менән, нисек бар шулай йәшәйҙәр, хәҙерге көнө менән генә. Шундай тормош менән йәшәгәндәр бармы һеҙҙең арала? Ошо да шаблон буйынса күп халыҡ йәшәй. Менә ярай, институтҡа тиклем аҡса юҡ, уныһы аңлашыла инде. Ә бит һин дәүләт эшендә эшләгәндә лә ул аҡса юҡ. Унда ла аҡса эшләп булмай, пенсияла бигерәк тә инде. Менә үҙегеҙ беләһегеҙ, ата-әсәйҙәрегеҙ кемдең пенсионер, 6-7 мең, күбеһенсә 10 мең пенсия алаларҙыр бәлки. Менә беҙҙең ғүмер буйы уҡытыусы булып эшләгән ата-әсәйем хәҙер 6-7 мең генә пенсия менән йәшәйҙәр. Уйлап ҡарағыҙ. 40 йыл ғүмереңде дәүләт эшенә бир ҙә, ҡартайғас һин берәүгә лә кәрәк түгел. Шул уҡ дәүләткә лә кәрәк түгел. Ҡартайғанда ла аҡса юҡ. Шул турала, әлбиттә, уйлана башларға кәрәк, уйланырға кәрәк һәр кемгә лә. Беҙҙең менән дә шулай булды. Улайтып йәшәгә килмәй ине, әлбиттә. Ҙур мөмкинселектәргә нисектер өлгәшкә килә. Ауылда перспектива юҡ, эш урынында перспектива юҡ. Ундай карьера буйынса үҫеү ҙә ҡыҙыҡһындырмай, унда ниндәй карьера булһын. Шулай итеп, беҙ өҫтәлмә аҡса эшләргә тип нисек уйлана башланыҡ тип әйттем. Һәм беҙҙең илдә нисек аҡса эшләргә була? Әйе, бына беҙҙең илдә нисек аҡса эшләргә була? Яҙып ҡарағыҙ әле менә. Нисек уйлайһығыҙ? Иң беренсеһе, эштә аҡса эшләп булмай. Дәүләттә эш хаҡы инде. Эш хаҡын ул аҡса тип әйтеп булмай, бер көнлөк кенә тип инде. Икенсеһе, беҙҙең илдә ул аҡса, бәлки депутаттар, чиновниктар ғына ҙур эш хаҡы алып, аҡса эшләйҙәрҙер инде. Һәм тағы ла бар бит инде кемдәрҙер үҙенең бизнесын, йәғни традицион бизнесты асып. Традицион бизнесты асып, кемдәрҙер эшләп алып китә, улар аҡса эшләй ала. Әммә ләкин күбеһе 1 йыл, 2 йыл эшләп, был эште ташларға була. Беҙ ҙә ҡасандыр ошондай традицион бизнес менән шөғөлләндек. Ауылда йәшәгәндә, иглендә йәшәгәндә, үҙ бизнесыбыҙҙы, магазиныбыҙҙы асып, халыҡҡа көн итмеш тауарҙар һаттыҡ инде. Әммә ләкин белеүесә, традицион бизнеста берҙән аҡса кәрәк, капитал кәрәк, белем кәрәк, һатыусыһына ла түләргә кәрәк, товарҙы ла, транспорт, аренда бит инде. Шуға күрә беренсенән конкуренция ауылда, беҙҙең ауылда бер нисә магазин булды. Шуға күрә был бизнес беҙҙең өсөн иң беренсе налог. Килемең булмаһа ла налог түләй башлайһың. Килем килә башлағансы, әлбиттә 3-5 йыл тирәһе ваҡыт кәрәк бит инде. Тәүҙән үк һин килем алыр өсөн эшләргә тейешһең. Һәм шулай уҡ һәр ваҡыт контролер итеп торорға тейешһең. Үҙеңдең булыуың мотлаҡ, үҙеңдең контроль итеп тороуың мотлаҡ бит инде. Һәм хәҙерге ваҡытта мына күп организациялар, ойошмалар
асылып тора, ябылып тора дигән хәзерге кризис заманында зур куркыныч яный. Үз бизнесыңды булдыруга күптәр ябылып кына банкротлыкка бирелеп ябылып торалар. Без менә 1 ел эшләгән вакыттан һуң без дә ябылдык. Шуннан гомерлеккә инандык инде, ундай бизнесмен безнең тема түгел. Без монда акча эшләй алмыйбыз. Икенче вариант, өченче вариант инде ул әлбәттә сетевой маркетинг. Селтәрле дип әйтәләр башкортса. Селтәрле маркетинг. Бұл сетевой маркетинг тәу башлап Айгөл өйрәнде, Айгөл әйдә һөйләне. Мин башланым әлбәттә, күбенсә безнең арала бөтенләй дә шундай хәл. Катын-кыз иң беренче тәу башлап. Бұл эште башлай, әйеме, катын-кызлар? Ир-егетләр башлаган усрак бар, но әлегә бик кирәк. Кайбер безнең командалар бар ундай хәл. Берничә ир-егетте беләм, тәүдә үзләре килеп, шуннан һуң кәләшләрен алып килгән кешеләр. Әйе. Мин тәүдә өйрәнә башланым, барыһын да укып, видеолар карап, шуннан һуң тәүдә әлбәттә Наилдың да ышанмаган вакыты булды тәү арала. Ләкин минең өйрәнеп бөтәһен дә асылына төшенеп, уга һөйләгәс, әлбәттә бөтәһе тураһында ла ул ышанмайынса булдыра алманы инде. Ну, иң ялеп иткән моменттары сетевой маркетингтың ниндәй? Беләһегез, традицион бизнестан аермалы рәвештә, монда һин налог тәүдән үк түләй башламайһың. Һинең зур килемең булмаенса, һин налог түләмәйһең. Әлбәттә, тәү башларга да бернинди акча ла кирәкмәй, зур капитал да кирәкмәй. Традицион бизнестагы һәмәк бернинди тәҗрибә лә махсус белем дә кирәкмәй. Без үзебез филологлар бит инде. Бизнес тураһында без юньләп бернеме лә белмәйбез, ә бында ул хәл мәшәкатьләмәй дип әйтһәң дә була. Белмәһәң дә бына һине өйрәтүчеләрең бар, укытучыларың бар. Улар һиңә ярдәм итә, улар берничә команда менән өйрәтәләр бит инде. Риск юк, бернеме лә югалтмайһығыҙ. Һәм әлбәттә начальник юк, шуныһы ла. Һәйбәт, кемгәлер һәйбәт, кемгәлер кыйынрак, сөнки кайһы бер кешеләр өйрәнгән бит инде теге эштә 9-дан 6-га тиклем утырып кайтып, эшләп кайтып, ниндәйдер пландарын үтәп, шуннан һуң ай һайын зарплата алып, эшләнгән эше өчен шулай итеп эшкә барып кайтып, акча эшләп өйрәнгән бит инде. Шуның өчен безнең эштә үз өстеңдә эшләү мөһим. Үзеңдә начальник хуҗаһың бит инде. Тагы ла эштең иң ялеп иткән пункты ул берничә ел эшләгәндән һуң, 2-3 елмы, кемгәлер 5 елмы, һин эшеңдән пенсияга китәң дип әйтһәң дә була инде. Бездә уны пенсия дип атабыз, пассив доходка сыккас, һин эшләмәйенсә лә үз акчаңды алып йөри аласаҡһың. Менә шуныһы менән бик отошлы сетевой бизнес. Бында һәр теләгән кеше, һәр маҡсатлы кеше, ныҡышмал кеше үҙ теләгенә ирешеп, уңышҡа өлгәшеп, тормошон үҙгәртә ала. Һәр теләгән кеше. Без дә ябай ауыл балалары бит инде, берниндәй ҙә махсус өйрәтелгән кешеләр түгелбеҙ. Финансовый яҡтан уҡыманыҡ. Финанс белемебеҙ дә юҡ. Алдан өйрәнмәнек тә, белмәнек тә. Шуға күрә тик ныҡышмаллыҡ, үҙ-үҙеңә ышаныу кәрәк. Һәм системалы эшләү әлбәттә. Тағы ла бер ыңғай яҡтары, традицион бизнес менән сетевой маркетингтың, бында бөтә ойоштороу эштәрен компания үҙ өҫтөнә ала. Бухгалтерия эштәрен, иҡтисади яҡтан да, һәм беҙгә бында офистар да кәрәкмәй, эшселәребеҙ дә юҡ. Бында үҙебеҙ эшсе, үҙебеҙ хужа, бөтәһендә берәүгә лә аҡса түләмәйһең. Шуға шул иң ыңғай яҡтарын тип әйтергә була бит инде. Интернетта эшләйһең икән, үҙеңдең бизнесыңды өйҙән генә идара итәһең, ноутбугыңды астың да,
телефоныңды астың да, һин эштә. Үзегезнең сайтыгыз булдырыла әлбәттә, шуннан һуң үзегезнең махсус кабинетыгыздан үзегезнең бизнесыгыз белән идара итә. Бөтәһе лә әзер система, әзер укыту системаһы. Бер нәмәлә уйлап сыгарып ултырырга кәрәкмәй. Велосипед уйлап сыгарга кәрәкмәй. Алырга ла эшләргә. Без шулай итә башланык иң беренчедән. Кабатларга, үзегезнең спонсорларыгызны кабатларга, өйрәткән кешеләрегезне кабатларга һәм көн һайын системалы рәвештә эшләргә. Менә кайһы бер кешеләр айырмай пирамида менән сетевой маркетингты. Без кешеләр менән һөйләшкәндә, аралашканда, үзебезнең командага сакырганда, "Эй, пирамида, бармайым мин анда, алдайһыгыз", дип җавап бирәләр бит инде. Шуңа күрә без эксперт карьера партнерлары үзебез белергә тиешбез уларның айырмаһын һәм үзебезнең партнерларыбызга, кандидаттарыбызга аңлата белергә тиешбез. Иң беренче мөһим пункт финанс пирамидала продукт юк, бер ниндәй дә продукт юк. Унда тик акча һалаң, акча әйләнеше генә ниндәйдер килем килтерә. Чөнки пирамидадан күп кеше курка, чөнки электән алып улар бар бит инде. Хәзер дә бар, менә сыгып торалар, югалып торалар. Элекке теге зур пирамида МММ компанияһына күп осраны бит инде. Безнең заман кешеләре менә кемегез пирамидалы булганы, акча югалтканы бар. Шундай кешеләр бармы һезнең арагызда? Яки тугандарыгыз араһында? Кешеләр хатта 20, 30, 70, 100 меңләп акча югалталар. Халява эзләйдер, халява. Эшләмәйсә генә акча алу бөтәһен дә алыктыра. Без үзебез әлбәттә финанс пирамидала булмадык, безнең тугандар араһында ла бар. 2000 еллар башында 20 мең акча югалтты. Улар ул вакытта күп акча ине. Күп акча ине һәм ул акчага машина алырга ла була ине. Машина алырлык акчаны пирамидага алып барып тыктылар һәм акчаһыз торып калдылар. Хәзер дә улар менә килеп сыгып торалар, менә без интернетта эшләй башлаганда ук сыгып торалар, югалып торалар. Пирамидалар күп яшәмәй, 1 ел, 2 ел максимум яшәйләр һәм югалып, икенче исем астында яңадан килеп сыгалар бит инде. Улар да менә тизрәк, беренче килгән кеше генә күбрәк акча эшләй, азаклары килгәндәре акча алмый әлбәттә. Унда бинде официаль регистрация юк. Хәзер инде законда чыкты уларга каршы финанс пирамидаларга җинаять эше каралган. Сетевой маркетингта ничек айырга һуң? Сетевой маркетингта реаль продукт бар. Үзенең товары бар. Һәм килем, акча шул продукт әйләнешеннән, товар әйләнешеннән килә бит инде. Бunda укыту системаһы бар, мин әйтеп киткәнчә, төрле яклап үсеш алаһың, команда белән эшләйһең, официаль регистрация үтәһең әлбәттә, һәм продукттың үзенең сертификаты бар. Һәм башка яктары бик күп. Менә ошо төп айырмаларды исегездә калдырып, башкаларга аңлата белергә кирәк. Ул кешенең менә белмәүеннән килә әлбәттә. Сетевой маркетингта айырып карай белмәйдер, өйрәнмәйдер, асылына төшенмәйдер, пирамида менән бутап, үзләрен белгән кешегә һанып, шунда җавап кайтаралар бит инде. Без финансовый пирамида түгел, берәүҙе лә алдамайбыҙ. Менә күпме, мәсәлән, без үзебез 4 ел эшләйбез бит инде. Әгәр дә без кеше алдап, шулай акча эшләп йөрөһәк, уның җеп һаман даны сыҡмай тигәндәй. Насардан әлбәттә әллә ҡасан сығыр ине. Шуға күрә кеше әҙерәк логик яҡтан фекер йөрөтһә, дөрөҫ яуапҡа сыға. Селтәрле маркетинг нимәнән ғибәрәт һуң? Иң беренсе, без бында көндә ҡулланылырға торған товарҙарҙы үҙебеҙгә һатып алабыҙ. Һәм икенсеһе, беҙҙең компанияның клиенты булырға саҡырабыҙ. Һәм дә өсөнсө, үҙебеҙ өҫтөндә үҙебеҙ эшләргә тейешбеҙ, өйрәнәбеҙ, уҡыйбыҙ, вебинарҙарға ҡатнашып, үҙ өҫтөндә эшләргә тейешбеҙ. Һәм дә үҙебеҙҙең өҫтә торған спонсорҙарҙы ҡабатлап, улар нимә эшләй,
Без дә шул ук эште башкарырга тиешбез. Шуңа бында бер нәмә дә уйлап чыгарга кирәкми, уннан бер нәмәдән дә куркырга кирәкми. Бөтен система әзер, алда эшлә. Шуңа куркынысы юк бернидә дә. Тагы бер момент, мына кайһы берәүләр әйтә бит инде. Ничек мин Oriflame-дан продукция алырга тиешмен? Мине эргәмдә хәтта шәп магазин бар. Магнит Cosmeticsмы, белмәйм, ниндидер киоскмы, хактары ла түбәнрәк, шунда барып алам. Дип әйтәләрме һеҙгә? Кайһы шулай ди. Магазинга товарның нисек килеп етеүен, уның хакы нимәнән гыйбарәт икәнен, товарның сифаты тураһында уйланмайлар да, белмәйләр дә. Менә шул вакытта һеҙ нимә дип әйтергә тейешсегез? Менә карагыз беренче һүрәткә. Заводтан сыккас, магазиндарга товар нисек килеп эләгә һуң? Нисек килеп эләгә? Тәүҙә уны күмәртәләп һатып алыусылар ала товарҙы заводтан, улар үҙ хаҡын өҫтәй. Уларҙан алалар кесе складтар битендә, улар үҙ хаҡын өҫтәй, уларҙан дилерлар үҙ хаҡын өҫтәй, тағы хаҡ өҫтәйҙәр. Перекупщиктар тағы үҙ хаҡын өҫтәп, бына нисә тапҡыр өҫтәлде уже. Һәм магазинға алып барып еткергәндә, магазин тағы ла үҙ хаҡын өҫтәй. Тағы ла үҙ хаҡын өҫтәй. Сөнки уның һатыусылары бар, арендаға түләргә кәрәк һәм башҡа нәмәләренә аҡса түләргә кәрәк. Бына нисә тапҡыр хаҡ өҫтәлә товар магазинға килеп еткәнсе. Нисә тапҡыр? Хәҙер уйлап ҡарағыҙ, ул процентлата нисә килеп сыға инде? 100%-мы, 150-ме, әллә 200%-ҡа хаҡы артыҡ буламы? Товар һеҙ һатып алған магазиндан товарҙың. Әгәр дә һеҙ шампуньды 200 һумға һатып алаһығыҙ икән, нисек уйлайһығыҙ, үҙ хаҡы нисә һум була икән? Заводта сыҡҡан үҙ хаҡы 200 һумлыҡ магазиндағы шампуньдың, минең уйлауымса, 50-60 һумдан артмайҙыр, әгәр дә тағы ла әҙерәк булмаһа. Хәҙер инде уйлағыҙ, ул 50 һумлык шампуньды нимәнән эшләйҙәр ул? Ниндәй компоненттар уның эсендә? Нимә менән баш юаһығыҙ? 50 һум эсенә шампуньға нимә һалырға була? Нимә һатып һалырға була? Быныһы беренсе момент. Шулай уҡ сифаты яғынан хәҙер магазинда төрлө контрафакт товарлар ҙа күп бит инде. Ниндәйҙер подвалда эшләнгән, кем менән ниндәйҙер подвалдарда эшләнгән товарҙар ҙа магазинга престиж һаналған магазиндарға ла килеп инәләр. Наклейкаларын йәбештерәләр дә. Наклейка теләһәмәләрен йәбештерәләр дә, срогы үтһә, срогын яҙалар да яңынан, срогы үткән товарҙарҙы һаталар бит инде. Шулай итеп, ниндәй товар һатып алыуын кеше уйлап бармай бит. Унда тағы ла товарҙы, продукты асып ҡарайҙар, мәҫәлән, косметика һатып алғанда еҫкәп ҡарайҙар, буяп ҡарайҙар. Ә унда банкаһын астың икән, тимәк, унда бактериялар инә тигән һүҙ. Срогы үтә башлай. Ә беҙҙә MLM беҙҙең бизнес multi-level маркетинг тип атала бит инде, MLM сетевой маркетинг тура заводтан партнерҙарына килә. Уның араһында бер инде дилерҙар ҙа юҡ, һатып алыусылар ҙа, күмәртәләп һатып алыусылар ҙа юҡ бит инде. Туп-тура товар заводтан беҙгә килеп эләгә. Беҙ мында партнерҙар ҙа, һатып алыусылар ҙа. Белеүсе Oriflame-дың үҙенең 5 заводы бар. Рәсәйҙә иң зур заводы урынлашҡан һәм башҡа илдәрҙә лә бар заводы. Сифатлы, тәбиғи товар етештерә беҙҙең компания. Хаҡы ла һәйбәт, ҡиммәт тә түгел, бик арзан да түгел. Һәм иң мөһиме, беҙ товарҙы үҙ хаҡы, етештерелгән хаҡы менән алабыҙ тиерлек. Һәм тағы ла мөһим момент, MLM бизнеста һатып алыусылар компанияның партнеры булып китә ала. Беҙ бөтәбеҙ ҙә бында һатып алыусылар ғына түгел бит инде, беҙ бизнес төҙөбөҙ, тимәк, беҙ компанияның партнерҙары. Ә менә һеҙ магазинда һатып алдығыҙ ҙа, мәҫәлән, чистая линияның продуктын компанияға барып әйтә алаһығыҙмы? Әйҙәгеҙ, мин һеҙҙең партнерығыҙ булам, миңә процент түләгеҙ, мин һеҙгә һатып алыусылар алып киләм, миңә өҫтәлмә шунан процент түләгеҙ. 5-тә алып килһәм 3%-мы, 10-да алып килһәм 10%-мы? Шулай итеп әйтә алаһығыҙмы? Юҡ, әлбиттә. Шуға күрә менә бында ла уйланырға кәрәк, кем сетевой маркетингтан ҡурҡа. Партнерлыҡ. Беҙ партнерлыҡ өсөн аҡса алабыҙ бында.
клиенттар алып киләбез компанияга, партнерлар алып киләбез. Финанс пирамидала әйтеп үтүемсә, продукт юк. Кем беренче килгән шул күбрәк акча эшләй бит инде. Ә сетевой маркетингта кем азак килһә лә һәйбәт эшләй икән, үзенең сакырган кешеһеннән дә күбрәк акча эшләп китә ала. Ундай мисалдар безнең арала бик күп. Кем һәйбәт эшләй, шул күбрәк ала. Касан килгән, уныһы мөһим түгел. Компанияга безнең быел 50 ел. Кемдәрдер әйтә, кеше бөтәһе лә уже Oriflame-да, кеше юк. Уныһы ла дөрес түгел. Сөнки без менә килдек 4 ел элек кенә. Ул вакытта ла шулай итеп әйтәләр ине, Oriflame менән дөнья тулган, кеше бөтәһе лә шунда, һәр икенче кеше шунда, һәм башка. Ул теге уйламай гына әйткән бер җавап инде. 20 ел элек тә шулай итеп әйткәндәр, 30 ел элек тә шулай итеп әйткәндәр, һаман да шулай итеп әйтәләр бит инде. Кеше миллион интернетта бигрәк тә күп. Шуңа күрә ул дөрес җавап түгел. Кеше бер касан да бетмәй. Кеше туып тора, кияүгә сыгып тора, бәпәй табып торалар, кемдәдер эшнән кыскарталар, кемгәдер өстәлмә, нимә эш хакы кирәк, һәм башка. Ялкауга һылтау, әйе, дөрес әйе. Ни өчен Oriflame, ни өчен Express Карьера һәм? Сетевой компаниялар күп, нишләп без Oriflame-да? Ни өчен без Oriflame-да һайланып? Әгәр әйтеп китүенсә, Oriflame быел үзенең 50 еллык юбилеен билдәләй. Ул ышанычлы, уңышлы, бөтен дөнья кризисларында лайыклы итеп үткәргән компания бит инде. Икенчедән, бында безнең доход та, килем дә, бизнес доход та официаль рәвештә без налогын да түләйбез, пенсионный фондка ла акча күчерә, бында эшләйһең дә, акча ла алаһың, пенсия яшең дә китеп бара бит инде. Икенчедән, был халыкара швед компанияһы, бында эшләү өчен эш урынында яшәү урында мөһим түгел. Өеңдә интернетың булһа, телефоныңда, ноутбугыңда интернетың булһа, рәхәтләнеп эшләйһең дә эшләйһең. Бездә товар еш әйләнешле, ай һайын алып тора торган товар. Һәрбер кеше, һәр халыктың бөтәһе лә уны куллана. Сетевой компаниялар төрлеһе бар бит инде. Кайберләре порошок һата, кайберләре посуда һата, кайберләре кием һатамы. Менә уйлап карагыз. Порошок алдыгыз икән, ул һезнең бер нисә айга җитә бит инде. Кием алсагыз 1 елга җитә. Посуда алсагыз ул гомерлеккә җитә. Син унда ай һайын барып, тагы ла һатып алып тормайһың. Безнең компания шул ягы менән уңайлы, ул һәр тиз бөтә торган товар җитештерә. Шуңа күрә без ай һайын үзебезнең интернет магазиныбызга инеп, рәхәтләнеп, заказ эшләйбез, ваннабызга инеп карайбыз да, нимә кирәк, кухнябызга инеп wellness карайбыз да, нимә кирәк, шуны һатып алабыз. Компания үзе алып барып, район үзәкләренә, калаларга, офисларга алып барабыз, шунда заказыбызны барып алабыз. Тагы да иң мөһим момент ул әлбиттә ябай һәм отышлы маркетинг план. Тиз үсеш, тиз уңышка өлгәшергә мөмкин безнең маркетинг план менән башка компаниялар белән сагыштырганда. Акча күп түләйҙәр, премиялар бар, зур премиялар директор званиеһеннән алып, һәм әлбиттә бер компанияла башка булмаган момент ул бездәге пассив доход дип әйтәбез, пассив килем. Нимә ул пассив килем? Без 1-2 ел эшләнек тә, золотой директор вазифаһына еттек тә званиеһенә. Артабан эшләмәйенсә, мин әйтеп китүемсә, пенсияга китеп, рәхәтләнеп, эшләгән аксаңды артабан да 3 атна һайын алып, яшәргә була бит инде. Ана шул пассив доход. Ләкин уның өчен бездә 30-40 еллап эшләргә кирәкмәй. Золотой директорга хәзер 1 ел эчендә дә сыгарга була. 1-2 ел. Әгәр дә һездә шул килемегез акча икән, җитә икән, артабан эшләмәскә дә була. Укыту турында әйттек, без бөтәһен дә бушлай өйрәтәбез. Үзебезнең партнерларыбызда берендәй махсус белемдә кирәкмәй, төрле яклап үсеш алабыз монда. Команда менән аралашабыз, яңа дуслар табабыз, уңышлы кешеләр менән аралашабыз.
Мына миңа инде иң нык охшаган ягы булды интернет аша эшләү. Мин касандыр Oriflame'да беренче тапкыр булдым студент ел вакытында. Ул вакытта традицион Oriflame дип әйтәбез инде хәзер. Урам буйлап йөреп, эшләргә кирәк иде бит инде кешеләр эзләп. Ләкин ундай эш методы миңа килешмәде, миңа охшаманы. Хата ла белмәйнем, хатырга кирәк иде. Шуңа күрә мин анда әлбәттә белә идем Oriflame'ның мөмкинлекләрен, монда зур уңышка өлгәшеп булуын. Шулай да эшләй алманым, киттем. Икенче тапкыр килүемнең сәбәбе иң беренче мөһим пункт ул интернет аша эшләү мөмкинлеге. Мына Акъярда яшәгәндә, укытучы булып эшләгәндә бит инде миңа интернет бик уңай булды. Эштән һуң буш вакытыңда үзеңнең яшәгән ерең менән генә сикләнмәенсә, бәләкәй авылда яшәгән кешеләргә бигрәк тә уңайлы бит инде, партнерлар эзләү өчен бөтен Россия буйлап башка илдәргә лә сыгалабыз бит инде. Кайһы бер кеше әйтә, мин интернетты белмәйм, интернетта утырмайм, утыргым да килмәй, димәк мин һездә эшләй алмайм дип. Буныһы ла дөрес түгел, чөнки интернет ул бездә инструмент кына. Команда төзү өчен инструмент кемгәлер, әлбәттә укыту өчен инструмент, безнең бизнес турында белем алу өчен. Кешеләрдә интернетта да сакырып була, әгәр сез интернетта күп утырмайсыз икән, утыра алмайсыз икән, эшләгез үзегезнең якындарыгыз менән, таныштарыгыз, дусларыгыз менән, үзегезнең яшәгән ерегездәге кешеләр менән, ишегездәге кешеләр менән ул интернетта обязательно эшләргә кирәк, мотлак рәвештә эшләргә кирәк дигән үз түгел. Шуны ла яңгыш аңлайлар кайбер бер кешеләр. Мин интернетта утырмайм, интернетым юк дип хата тапкан кешеләр дә бик күп. Шуңа монда интернет ул интернет аша видео карап, әлбәттә укып, хаттар укып өйрәнергә кирәк инде. Уныһы бар. Заказлы интернет аша эшләйбез инде сайт аша. Әйтеп үтүемчә, эш менән дә бергә алып була, балалар менән дә, балалар үстереп карап бергә алып барып була. Уку менән дә бергә алып барып була, улар камасауламай. Әгәр дә кеше, мин эшләйм, вакытым юк ди икән, минем 3 балам бар, вакытым юк ди икән, ул тоже хылтау гына. 14 яшьтән алып бездә эшләргә була. Пенсионерлар да бар безнең командала. Уларга фарин дип кына әйтәбез, әлбәттә. Менә улар үзләренең балаларын уйлап, yeğenдәрен уйлап, уларга ярдәм итәм дип килгәннәр бит инде. Бик хокуклангыз кешеләр бар безнең командала. Пенсия яшенә карамастан, интернетта утырып, өйрәнеп, эшләп, директор булган апайларга мин хоклануымды белдерәм. Шулай компания һеҙҙе һәр уңышығыҙ өсөн директор званиеһына сыҡһағыҙ, бүләкләй ҙә бүләкләй. Аҡсаһын да күпләп бирә, премияһын да түләй, автомобиль программаһы ла бар бит инде, сәйәхәт тә, путевкалар да бүләк итә. Был яҡын бик щедрая компания. Һин первый әйтеп утыр, мин өлгөрмәм. Иң мөһим тағы бер пункт Oriflame'да, Юмар. Oriflame'да безнең бизнесты балаларыбыҙға ҡалдырырға була. Бер тапҡыр эшләнгән бизнесты менә пассив килемгә сыҡҡас, әгәр дә үҙебеҙ артабан булышҡыбыҙ килмәй икән, эшләгебеҙ килмәй икән, балаларға номерыбыҙҙы яҙҙырып, улар артабан да үҫтереп, яңы директор группалары булдырып, тағы ла яңы уңыштарға эшләп, килемегеҙҙе арттырып, эшләй торған мөмкинлек бар. Ул да бик һәйбәт мөмкинлек безнең компанияға. Селтәрле бизнес, сетевой маркетинг тигәс ҡурҡырға ярамай. Бында беҙ 3 ябай ғына эш эшләйбеҙ бит инде. Иң беренсе беҙ компанияның ҡулланыусылары булабыҙ. Үҙебеҙ өйрәнәбеҙ, уҡыйбыҙ, үҙ өҫтөбөҙҙә эшләйбеҙ. Һәм дә клиенттар, ҡалған партнерҙар компанияға яңы кешеләр саҡырабыҙ бит инде. Әгәр ошо 3 шарттың берәүһе генә үтәлмәй икән, бизнес алға китә дип әйтеп булмай. Улар өсөһө лә бер тигеҙ бергә алып барылырға тейеш. Берәүһе генә аҡһаһа, уңыш икеле алып. Уңыш юҡ. Шуға күрә был 3 шартты ла бергә алып барырға кәрәк.
ралли рәвештә. Өйрәнәбез, кеше сакыра башлайбыз, заказ эшләйбез үзебезнең интернет магазинында. Һәм башка кешеләрдә шул мөмкинчелекләргә сакырабыз. Менә карагыз, ниндәй продукция бар безнең компаниялә, ассортимент зур, 2000-гә тиклем исәпләнә. Бөтә кешеләр юына, Аллаһка шөкер. Хатын-кызлар да, ирдәр дә, зуры да, бәләкәсе дә, балалар да. Теш юдыгызмы бүген? Кем теш юды? Куйыгыз әле плюс. Кем монса төшерергә ярата? Куйыгыз әле плюс. Кем бүген баш юды? Кем кулын юды? Кем кулын һабынып юды? Нисә плюс булырга тиеш? 100-дән артык плюс булырга тиеш монда. Әлбиттә, шуңа күрә безнең бизнес һәр вакытта ла актуаль. Ул бер касан да бетмәячәк. Кайһы бер кеше уйлый бит инде. Бетә ул, югала ул. 50 ел яшәп килә бит инде. Тагы ла 100-шәр елдар гомер буе яшәйсәк. Чөнки бездәге товар ул һәр кемгә көн һайын бөтә кешегә лә кәрәк. Косметикалар бар, юыну әйберләре бар, парфюм да бар, аксессуарлар да бар. Һәм әлбиттә иң шәп товары безнең компаниянең ул wellness. Һаулык һаклау өчен булдырылган продукция wellness. Витаминдар, коктейль, суп, аш. Аштар. Безнең башкорт теле бигрәк матур да. Балалар өчен дә, ирдәр өчен дә, хатын-кызлар өчен дә бар монда продукция. Айрым тукталып үткем килә ошо wellness продукция турында. Менә без 3 ел буе кулланабыз бу продукцияны. Oriflame-га тиклем, экспресс карьерага тиклем минем 3 балам да авыру булды. Сибек һәр вакыт авырыйлар инде. Ай һайын дигәндәй без больниска йөреп, антибиотик алып, шулай дәвалана торгайнык инде. Мәктәп эшендә эшләгәндә үзем дә азаккы елдарда еш авырый башладым, еш больничный ала башладым. Бер нәмә ярдәм итмәй торгайны, аптекадан без витаминнар постоянно ала торгайны һәр вакыт. Ләкин уларның берендәй дә файдасын күргән дә булманы. Хәзер мин беләм ни өчен. Чөнки аптекаларга витаминнар синтетик витаминнар. Әлбиттә уларның кайда эшләнгәнләре контрафактларла килеп беләгәләр инде. Безнең компаниялар тик табигый компонентлардан эшләнгән витаминнар, менә wellness продукция һатыла. Хәзер менә без авыру дигән нәмәне оныттык. Аллаһка шөкер, больниска ла юлды оныттык. Аллаһка шөкер дип әйтәм. Тик ошо wellness продукцияны гына рәхмәтлебез. Кемдер wellness'ты куллана, уларга афарин дип әйтергә генә кала. Монда чаттай алалар, балаларга ла бирәләр. Бик яхшы. Әлбиттә, кемдең балалар авырмаһын тиһәгез, энергиялы булһын тиһәгез, үзегезнең дә авырулардан котылгыгыз килһәгез, 30 яшьтән, 35 яшьтән кеше еш авырый башлый. Һәм менә безнең wellness кабул иткән кешеләр ата-сәйдәрегездә авырмаһын тиһәгез, уларның күп давлениянда, йөрәк авыруларыннан котылуын теләһәгез, әлбиттә уларга ла wellness продукцияны тәкъдим итә алабыз. Авырулы сакта ла, ЕГЭ-га әзерләнгәндә, әлбиттә, экзаменга әзерләнгәндә бу продукциянең файдаһы бик зур. Без үзебездә уны испатлаганбыз һәм шуңа курыкмаенча бөтәһенә лә тәкъдим итә алабыз. Менә күрүегезчә, бездә косметика гына түгел. Кайһы бер кешеләр әйтә бит инде. Юк, косметиканы мин кулланмыйм, нимә һатып алайым? Oriflame-да яңлыш фикер. Безнең косметика миңа килешмәй. Яңлыш фикер, әлбиттә. Шуңа күрә менә һәйбәт итеп аңлата белү мотлак. Менә был һүрәттән күрүегезчә, Oriflame компаниясында косметиканан тыш төрле техникалар да бар, электротехника, товардар, кухня товарлары, кәрәк-ярактары. Менә безнең өйдә Айгөл ошо Oriflame'дан алган бөтен кухняларның пароварка менән дә куллана, соковыжималкалар бар, тостерларда бөтен техника Oriflame'дан алынган. Ул техникалар, әйберләр бөтәһе лә компаниялар оештырылган акциялардан безгә бушлай килде. Яки Ниндәйдер әдгенә хакка яки. Мәсәлән, планшеттар, балаларга планшет
Смартфондар бөтәһе лә Oriflame'дан алынган. Безнең ноутбук та бар Ноутбук та Oriflame'дан, планшет, Oriflame'дәке. телефон, әйтеп үтүебезчә бит инде принтер да бар. Һәм башка күп кәрәк-ярактар туп-тулы. Шуңа Oriflame ул косметика гына түгел. Менә быел юбилей елында тагы ла программа акциялар бик күп. Oriflame безне бүләкләргә күмеп утырта дигәндәй дип әйтһәң дә була. Катнашыгыз, бүләкләрен алыгыз. Тагы ла кешеләрдән акча кәрәкмәй тиһәгә дә заказ һатып алырга кәрәк бит дигән җавап оеш осрый, шулаймы? Заказ алыр кәрәк булгач, без акча һалабыз дип әйтәләр. Уйланмай кеше, уйланмай. Магазинга йөрөгәндә ул акчаһы да аламы икән кәрәк-ярактарын? Һавын шампунда акчаһыз бирәләр микән магазинда уга? Ундай кешеләргә. Мин шулай дип уйлыйм. Әгәр дә кеше әйтә икән, һездә товар алыр кәрәк, акча барыбер түгәргә кәрәк дип әйтәләр. Мәйтәм, магазинда һез акчаһыз алагызмы әллә? Һавын шампунь алганда. Бездә тора-бара, тәүдә бит инде 20%-нан ала башлайһың, регистрация иткәндән һоң, тора-бара һинең скидкаң да арта бара, уровеньга күтәрелгән һайын һәм менеджер уровеньнан башлап һин 60%-ка тиклем ташлама алаһың компанияның. Менә мин бында үзебезнең адаккы бер заказды күрһәтәм. 200 баллга эшләгән заказым 2700 тирәһе генә булды. Монда нимә генә юк, 200 баллга күп итеп теләгән нәмәңдә алырга була. Заказның үз хакы 7000-гә якын. Менә миңа нисә һум ташлама эшләгән? 4152 һум компания ташлама эшләгән бит инде. Менә ай һайын 2-3 мең тирәһе акчаны кеше барыбер кайдалыр алып барып халып куя. Алып куймай инде. Нимәләр һатып ала? Кайдалыр магазинга алып барып һала. Әмма ләкин унда уга әйтеп үтүебезчә сифатын да белмәй нимә һатып алганын, ул магазинның партнеры ла була алмый. Без бында бит инде акча елгә осырмайбыз, бизнес төзибез. Кәрәк-ярак товарлар һатып алабыз. Белүебезчә, без бында команда төзибез. Команда төзеп кенә уңышлар яшәргә була. Әмма безнең бына проектта экспресс карьера дибез бит инде без. Без экспресс карьерала команда төзүнең дә үз ысулы бар. Бик ябай гына. Бында һин үзең генә команда төземәйсең, һинең өстәге партнерың, өстәге спонсорың һиңа команда төзергә ярдәм итә. Һин дә төзисең, ул да һиңа үзенең кешеләрен һинең астыңа язып, шуңа күрә командала үсеш тә бик тиз була. Әгәр һин үзең дә әүдем катнашаһың икән, үзең дә кулланучылар күп табаһың икән, уңыш тиз генә директор звонына саба. Оҙаҡ көттөрмәй. Менә безнең хәзер командала, проектта модага инеп китте. 2-3 ай эсендә директор звонына тиз генә сыгып, һәйбәт акча ала башлайлар. Әгәр дә тәүҙән әүҙем актив эшләй башлайһың икән, оҙаҡ уйланып икеләнеп йөрөмәйһең икән, яҡындарың, туғандарың, дуҫтарың менән эшләй башлайһың икән, улар һеҙгә нығыраҡ ышана бит инде. Оҙаҡ уйланмайҙар, шулай уҡ уларға шундай метод менән эшләһәгеҙ, тиҙ арала директор, золотой директор званиеһын асырға була. Әлбиттә, тырышлык кәрәк. Тырышһыҙлык булмаһа, бында ялҡауҙарға урын юҡ. Ялҡауҙарға уңышҡа өлгәшеп булмай, әлбиттә. Мына беҙҙең уровеньдар. Һәр продукттың үҙенең баллы бар бит инде, бонус балл тип атайбыҙ. Һеҙ заказ эшләгәндә, заказығыҙҙың бонус баллы килеп сыға. Командағыҙҙа кешеләр бар икән, уларҙың баллы һеҙҙең группа баллына бергә һанала, һәм һәр каталог һайын, 3 аҙна һайын һеҙҙең группа баллы һаналып, аҡсағыҙ да һанала. 3%-тан алып доходҡа сығырға була. Әлбиттә, бәләкәй сумманан башлана инде менә 750 һум тирәһе. 3%-ка тик үзеңдең заказыңнан да сығып була, 150 балл эшләйһең икән, һин 3%-ка сыҡтың тигән һүҙ. Һәм әлбиттә, артабан инде командаңа кешеләр алып килеп, бергәләшеп һәр берегеҙ заказ эшләп, уровеньға күтәрелгәндән күтәрелә барып, 22%-ка сығып, директор званиеһын асаһығыҙ, 20 мең тирәһе эш хаҡы ала башлайһығыҙ. Әлбиттә, был уровеньдарҙы бер артлы бөтәһен дә үтергә кәрәк тигән һүҙ түгел, уларҙы һикереп үтеп китһәң дә була.
Күптәр шулай эшләй дә, кемдер килә лә, шунда ук 9%-ка сыгырга мөмкин, менеджер булып китергә мөмкин. 9-дан 15-кә сыгып, 15-тән 22-гә сыгып, менә һиңа 200 айда директор званиеһында аса. Һәм нисек тиҙерәк ошо директор званиеһына ирешергә һуң? Бернисә варианттар бар. Менә һеҙгә тәҡдим ителгән варианттарҙы ҡарағыҙ, бөтәһе лә нисек эшләүегеҙҙән, командағыҙҙа ниндәй кешеләрҙең нисек эшләүенән тора, әлбиттә. Әгәр дә 20-шәр бәләкәй генә заказдар эшләйегеҙ икән, һеҙгә 300-500 кеше кәрәк була командаға. Әгәр дә һәр каталог һайын 75 балл тирәһе эшләй икән, 100 кеше менән звание асырға була. Әгәр дә 100-шәр балл эшләйегеҙ икән, 75 кеше менән директор званиеһына етергә була. Һәм әлбиттә иң оптималь, иң отошло вариант, иң тиҙ вариант ул 150-шәр балл эшләп, 50 кеше менән 200 айда директор званиеһын асырға ирешергә була. 150 балл эшләгән кеше төрлө яҡлап та ота, сөнки бөтөн акция программаларда ҡатнаша. Мин әйтеп үтеүемсә, ҙур ташлама ла ала компаниянан һәм тиҙ үҫә. Шуға күрә бында һәр кем үҙе һайлай инде. Тиҙ үсергә теләйме, тиҙ сығырға теләйме, нисек эшләй, нисек тырыша. Бында директор ғына булып Ҡайҙа булған беҙҙең? директор Золотой директор менән директор юғалған. Беҙҙең директорҙар юғалған. Шуға күрә директорға сыҡтығыҙ икән, ул теге неҙең баҫҡыстың Директор маҡсат түгел, шуға юғалған. Шуға бында баҫҡыстар күп. Бында старший золотой директорҙа, сапфир, бриллиант директорҙа булып китәләһең. Күпме директор үҫтерәһең, һинең эш хаҡында, зарплатың да күберәк. Беҙҙең девиз да шулайыраҡ ҡоролған. Кешегә аҡса эшләргә ярҙам иткән һайын, һинең дә аҡсаң күберәк, һин дә үҙең күберәк аҡса эшләйһең. Шуға менә күреп тораһығыҙ бит инде, һәр бер звание япҡан һайын компания беҙҙе бүләкләп тора, эш хаҡы ла алаһығыҙ, һәм быға ҡушып, һәм дә премия. Директорла икән эш хаҡы, плюс уға $1000 премия, өлкән директор икән $2000 плюс зарплата. Өлкән директорға 1000. 1000. Өлкән. Өлкән директор, старший директор. Күрүәтсә, баҫҡыс ҙур, шуға директор менән генә беҙҙең кешеләр туҡталып ҡалмай. Тәү маҡсат ул золотой директор, пассив доход, пассив килем. 2 директорға ғына ярҙам итһәгеҙ, һеҙ золотой директор. Алтын. Алтынға үрләргә кәрәк. Долларҙарҙа премия эйе, $2000 золотой директор ала, $3000. Менә беҙ сапфир директорҙар бит инде. Былтыр май айында сапфир директор званиеһын япҡас, $4000 премия алдыҡ. Эш хаҡыбыҙ да менә ошо 137,000 самаһы булды микән, әллә күберәк булды микән? Күберәк булғандыр ул. Беҙ 500,000 самаһы премия менән аҡса алғайныҡ, званиеһын япҡанда. Дважды бриллиантовый, икеләтә бриллиантовый директорҙа ғына туҡталып ҡалмай, уңыш баҫҡысы артабанында дауам итә. Йөрәгем эшләмәй уже. Нисек инде йөрәк эшләмәй? Йөрәк эшләмәйенсә йәшәп булмай. Менә беҙҙең уңыш баҫҡысы, бында бриллиант президент званиеһына тиклем етергә була. 1000 тием дә Миллион. $1 миллион премия алырға була. Менә хәҙер беҙ был баҫҡыстың уртаһында беҙ торабыҙ. $4000 яҙылған ерҙә, менә һары баҫҡысҡа бер аҙым баҫҡанбыҙ. Һәр тиҙерәк икенсеһен баҫып, артабан күтәрелергә лә, эшләргә. Пландар ҙур, маҡсаттар ҙур, балалар өсәү. Шуға күрә әле туҡталырға бер ҙә уйлаған юҡ. Был баҫҡыстарҙы үтәлмәй тип ҡурҡырға ярамай. Был баҫҡыстың түбәһенә менеп итеүселәр бар. Беҙҙең илдә лә бар. $1 миллион алып, президент вазифаһына әйтһәң, һеҙгә компания бушлай машиналар бүләк итә. Иң яҡшы машиналарҙа йөрөп, көн һайын компанияның акционеры булаһығыҙ. Президенттан алып, һеҙ уже компанияның акционерына әйләнәһегеҙ. Эш хаҡы ла килә, акционер булып, акцияларҙан да аҡса килә, килем килә бит инде. Бер кеше эшләгән икән, тимәк, уны бөтәһе лә булдырыла. Бына был һүрәттә күреүсә, беҙҙең 2 йылда алған килем. Бына 2015 йылда беҙ 1,8 килем алған булған. Әгәр ябай эштә эшләһәк, беҙ бындай килемде алыр инекме? Ала алмаҫ инек. Бының өсөн беҙгә
7-8 ел эшләргә туры килер. Менә безнең 2006 елда, 6-сы түгел. 2016 елда без 2015 елдагы килемде 1 миллион сумга арттырганбыз. Дәүләт эшендә килемде олай арттырып буламы? Арттырһалар Ел һайын миллионга күбәйтеп артык эшләп буламы, иптәштәр? булмай, булмай. Кайда була? Безнең монда зарплата үс азна һайын 17 тапкыр бит инде. Елына активрак, әүдемрәк эшләйһең икән, артып тора. Ел һайын менә миллионга, бернисә миллионлап үзеңнең доходыңды арттырып барырга була. Тагы ла кызыклы бер момент. Кемдер уйлай, наверное, у 200 миллионлык товар һатканнар дип. Калай күп товар һатканнар дип уйлайдыр әле. Шунда җавапты ла яшь ишетәбез, әйеме? Эшләгән вакытта күптәр уйлай, без бында һату итеп, товар һатып, акча эшләйбез дип. Иң беренче уй күптәрнең шулай. Менә уйлап карагыз, ай һайын 100-шәр меңләп, 140 мында күпме күрәгез суммаларда, шундай суммага товар һатып йөреп акча эшләп буламы икән ул? Безнең кем һатып йөргәнде, токлап товар ташып йөргәнде күргәне бар? Кем күргәне бар? Кемгә товар һатканыбыз бар? Шуңа күрә ул бында эштең асылы һатуда түгел. Һатырга мөмкин, әлбиттә, кеше, ләкин 100-шәр меңләп килем ала алмайһың һатудан. Бында килем, доход, команда төзүдән, структура төзүдән, товар әйләнешеннән килә. Компанияга бер информацион мәгълүмати бизнес. Безнең бизнес информацион бизнес, һату бизнесы түгел, информацион бизнес дип атала. Без башка кешеләргә компаниянең мөмкинчелекләре турында мәгълүмат иткерәбез. Бында ниндәй мөмкинчелекләр бар, нисек акча эшләргә була, ниндәй сәяхәттәр бар, ниндәй банкеттар бар, шул турында кешеләргә һөйләп, кешеләрдә тормышын үзгәртергә өндәп, үзебезнең компанияга сатабыз. Шул була инде информацион бизнес. Безне компания акча түләй, кешеләрне акча эшләргә өйрәткән өчен, директорлар үстергән өчен. Хәзер инде менә үзебезнең тормышыбыз турында һөйләп үтәйек. Нисек экспресс карьера менән безнең тормыш үзгәрде? Хәзер без бит инде тулыһынча азат кешеләр, берәүгә лә буйһынмайбыз. Күп вакытыбызды гаиләбезгә, балаларга бүләбез бит инде, бергәләп вакыт үткәрергә тырышабыз, матур, кызык йөрҙәрҙе күрһәтергә, ял итергә. Уларҙың буш вакыты булганда, балалардан гына зависим итеп әйтәйек. Уларҙың буш вакыты булганда, менә шундай бергәләп вакыт үткәрергә тырышабыз. Шул иң зур казаныш безнең өчен. Балалар бәләкәй булганда күбрәк улар менән вакыт үткәрергә кирәк. Акса килем ала башлау менән һинең тормышың да үзгәрә бит инде. Менә без хыялдар тормышка аша, менә без үзебез хыялланган экспресс карьера эшләп, ике хыялыбызды тормышка ашырып, ике зур хыялыбызды тормышка ашырып дип әйтсәк тә була. Беренчедән, без компаниялар автопрограмма ярдәмендә өр-яңы иркен машина алдык бит инде. Быга тиклем без тотынылган иске машиналарда йөрһәк, хәзер бына 2 елга якын без Шкода машинаһында йөрибез бит инде. Һәм дә икенче безнең хыялыбыз яңадан Өфө калаһына кире кайту ине бит инде. Шуңа менә былтыр без Актярдан Өфө калаһына күсеп килдек бит инде. Һәм бүгенге көндә Өфөдә яшәйбез, эшләйбез. Үзебезнең тормышыбызды үзебез корабыз. Тик экспресс карьера менән генә менә ошо хыяллар тормышка ашты. Әгәр дә без бында булмаһак, нисек булыр икән? Уйлауга ла куркабыз. Әлбиттә, безнең иң зур хыял ул диңгез буенда ял итү. Әйтеп үтүемсә, бер кайда ла йөргән дә булманы бит инде. Һәм менә золотой директор булгач, 2015 елда без Дилә менән өсәүләшеп, Төркиягә ял итеп кайттык. Безнең беренче сәяхәт үзебезнең аксабызга, әлбиттә, золотой премияны алгач, $2000 премияга үзебез путевка һатып алып, Төркиягә барып ял итеп кайттык. Шуннан башланып китте безнең сәяхәт итү. Компания менән дә, үзебездә.
Бына көз көне 2015-тің көзендә компания менеджер конференцияны игълан итте. Египетта булды ул хәл, беренче менеджер конференцияга. Унда без команда белән эләктек, 14 кеше һәм 4 көн ит киткес ял итеп кайттык Египетта, Шарм-эль-Шейх калаһында. Унда инде бөтенләй бушлай путевка бездә булды. Менеджер званиеһына 15%-тан алып, еткән кешеләр, һәйбәт эшләгән кешеләр эләкте инде безнең команданан. Бик матур ял булды, һаман да фотларны кап иҫләп ултырабыҙ, һағынып. Беренсе менеджер конференция Египетта булды. Артабан инде 2016 елда компания менән без булдык Кипрда. Золотой конференцияга эләктек уже. Дилә, Гөлназ Бүләкова, безнең командадан Әлиәмә Айнур, килен менән ҡустым, һәм экспресс карьеранан әлбиттә зур команда булды, менә үҙегеҙ күрәһегеҙ. Башҡа илдәрҙән дә булдылар анда безнең команда экспресс карьера. Беларусь, Казахстан, тағы ҡайҙа? Молдова, Украина менән хеҙмәттәшлек итә бит инде. Бик күңелле, бик оҡшаны был ял. Компания һинең өсөн дә бөтәһен дә эшләй, бер нәмә тураһында уйланмайһың да, борсолмайһың да, рәхәтләнеп ял итәһең, уҡыталар да, өйрәтәләр дә. 5 көн Кипрда булғандан һуң беҙ остыҡ Сочи ҡалаһына. Кипрдан тура Сочи ҡалаһына остыҡ. Унда инде беҙҙе менеджерлар көтә ине. Менеджер конференцияһы дауам итте унда. Унда беҙҙең команда бик зур, 40-тан ашыу кеше иҫәпләнде. Улар менән осрашып, 3 көн дауамында, әллә 2 көн. 2 көн дауамында Сочила ял иттек. 3 көн. 3 көн ял иттек. Был инде икенсе менеджер конференцияға булды. Был сәйәхәттәр бөтәһе лә бушлай булды. Компания түләне, беҙҙең сығымдар сыҡманы анда. Мега конференция, дөрөҫөн әйткәндә шулай булды инде. Шулай уҡ беҙҙең иң ҙур ҡаҙаныш 2016 йылдың йәйендә беҙ бөтә ғаиләбеҙ менән 5 әүләшеп Ҡырымда, Ҡара диңгеҙ буйында ял иттек. Бына беҙҙең иң ҙур хыялыбыҙ яңыраҡ тормошҡа ашты. Үҙегеҙ беләһегеҙ, бөтөн ғаилә менән сәйәхәт итеү өсөн күпме ниндәй ҙур аҡса кәрәк икәнен. Ә хәҙер кемдәрҙер бындай сәйәхәткә йылдар буйы аҡса йыя бит инде, йәки кредитҡа алыпмы. Беҙ был сәйәхәтте үҙебеҙҙең 1 айлыҡ бер эш хаҡына ғына барып ҡайттыҡ бит инде. Шуға күрә рәхәтләнеп 10 көн буйы балалар менән ял итеп ҡайттыҡ. Уларға бик оҡшаны, әлбиттә, тағы ла барайыҡ тип, тағы ла килербеҙ тип ҡайтып киттеләр. Хәҙер инде бына быйыл урын һайлайбыҙ әлегә. Ҡайҙа барырға? Иҫәп инде сит илгә. Самолетта осоу. Балаларҙы самолетта осороп, уларҙың самолетта осҡаны юҡ. Сит илгә алып барып күрһәтергә балаларҙы. Экспресс карьера менән беҙҙең тормош ҡырҡа үҙгәрҙе тип әйтергә була. Төрлө сәйәхәттәр, төрлө мероприятиялар, төрлө банкеттар бит инде. Бына былтыр беҙҙең хыял Санкт-Петербург ҡалаһын күрергә ине. Шуға былтыр компания Санкт-Петербургта ҙур конференция үткәрҙе. Беҙ унда ҡатнаштык, күрҙек бит инде. Һәм дә йыл һайын беҙ Мәскәүҙә төрлө банкеттарда, банкет директорҙар банкетында ҡатнашып тора бит инде. Тормош ваҡиғаларға бай. Арифлейм компанияһы менән Өфө филиалы буйынса ла төрлө мероприятиялар, осрашыуҙар булып тора. Менән беҙ команда менән уларҙа осрашабыҙ. Бизнес завтрактар, мотивацион осрашыуҙар, яңы йыл банкеттары. Беҙҙең команда бында ҙурайғандан ҙурая бит инде йыл һайын. Осрашыу унда бик күңелле. Команда менән менеджер уровеньнан башлап, 9%-тан башлап, 12%-тан башлап ундай осрашыуҙарға эләгергә мөмкин. Мына хәҙер 4 йылға йомғаҡ яһағанда, ошо турала әйтеп үткем килә. Мына иң беренсе булған мероприятие беҙҙең 2014 йылда беҙ ҡатнаштыҡ. Дилә менән икебеҙ генә барған инек. Бына мин сәхнәлә торам, бер үҙем 15% чегын тотоп. Әле башлаған ғына осраҡ ине бит инде. 7
Уйланып торам, нык хатта сәхнәлә. Йылмаймайым да, көлмәйем дә ни өчен? Чөнки команданан берәү дә юк, таныштардан берәү дә юк. Шул вакытта шундай уй килде инде икенче мероприятиеларга күбрәк үзебезнең команда менән, үзебезнең кызлар менән йөрергә һәм моны яй көне ярты елдан һуң без дүртәләшеп килдек. Тагы бер мероприятиене көз көне инде менә команда үсте. Менеджерлар менә үсте, күбәйде, үзегез күрәһегез. Артабан инде без менә әллә унлата, әллә йөзләтә үсеп күп партнерларны йып очраша башладык инде. Менә 15нче елда уже карагыз фотоларга 16нчы елда. Иң зур горурлык менә былтыргы елдың күзендә, ноябрь аенда без үзебезнең очрашуыбызды үткәрдек, мотивацион очрашуыбызда. Тик безнең команданы гына Башкортстан буйлап йыюга өлгәштек. 200дән кеше ул. 200дән ашу кеше йыелды. Менеджерлар, уңышлы эшләгән менеджерлар, бик күңелле, бик фәһемле очрашу булды әлбиттә. Әлбиттә, безнең команда тик Башкортстан буйлап кына йыелган дип әйтергә ярамай. Татарстанда ла бик күп безнең актив әүдем партнерларыбыз, минең директорым да бар Татарстанда, Казанда, Силәбе, Ырымбур, ошо күрше өлкәләрдә лә безнең партнерларыбыз күп. Тагы бер горурлык ул безнең директорлар, лидерлар. Әйтеп китүе үтсә бит инде, яй һайын Мәскәү калаһында директорлар банкеты уза бит инде. Менә күрәсезсә, 2015 елда безнең команданың 3 кенә директор барһа, былтыр 2016 елда 24 директор. Менә быелгы 2017 елдагы директорлар банкетына безнең команданан гына 44 кеше билет алган дип әйтергә була. Һәм дә тагы бында бер үзенчәлекле сетрикерне әйтеп үтәргә кирәк. Компания ел һайын үзенең партнерларына төрле урындарда ошондый билдәле урындарда сараларды узгара бит инде. Быелгы юбилей елында безне Олимпийский комплексында ошондой сара көтә. Банкет Олимпийскийда була, ура! Без зур команда менән барабыз. Монда 44 директор, 40лаган директор тагы ла үзенең спутник юлдашын алып бара. Шуңа күрә икән тирәһе кеше безнең команданан буласак. Бөтәгезгә лә булырга. Ятып калмагыз. Ярый, кемнәр бәпәй тапкан, улар бармаһын. Әллә Лилия бараһыңмы? Әйтеп үтәбез, быелгы юбилей елы 50 ел безнең компанияга, шуңа күрә матур саралар, мероприятиялар, конференция, банкеттар үтеп кенә торасак. Менә яңарак гыйнвар аенда Майами калаһында Америкала бриллиант конференция булды бит инде. Бик матур. Артабан инде әйтеп үтәбез, без июнь аенда банкетта Мәскәүдә очрашасак без. Һәм иң көткәне, волнительное, Кулкынландыргысы конференция ул круиз, золотая конференция, алтын конференция безнең 2 лайнерда, 3 ил буйлап, Төркия, Греция, Италия буйлап лайнердагы круиз. Сентябрь аенда була Алла бирһә. Унда золотой директордан алып безнең директорлар квалификация үтте. Безнең команданың гына унлаган кеше эләкте. Уларны котлайбыз. Безнең команданы котлайбыз, бик зур горурлык әлбиттә. Тагы ла октябрь башында була тагы бер менеджер конференция, инде Болгарияда була быел. Бик куанычлы хәл, компания безгә икенче тапкыр унда квалификация үтү мөмкинлеге бирде. Хәзер менә бүгенге килгән партнерларыбыз да, тагы да киләсәк партнерларыбыз да ошо Болгарияга эләгү мөмкинчелеге аласак. Һәр теләгән кеше унда бушлай путевка алу мөмкинчелегенә ия. Шуңа күрә былтыр ла бүтәнне лә һөйләйбез, тугандарыбызга һөйләйбез, таныштарыбызга ла, таныш булмагандарга ла. Һәркем унда эләгә ала. Үзебез дә катнашабыз, эшләйбез. Һәм максат итеп куябыз ошо Болгарияга бару турында. Безнең команда Алла бирһә бик зур составта унда катнашачак. Директор япһа барам. Айгөлдән торамы ни?
Әйтеп китеүсе, Oriflame компаниясында автопрограммаға бик уңышлы эшләп килә. Без моны алдык бит инде, һәм дә бриллиант директор дәрәҗәһенә күтәрелһәң, һиңә компания лизингка Volvo автомобиле бирә торгайны. Әмма быелдан был программага үзгәрешләр индереп, хәзер үзең моны ошо премиум класстагы 5 автомобильнең берәүен һайлап алаһың бит инде. Быел без үзебезгә Кемгә нинди машина охшый? кем моны Volvo, нинди машина Lexus, алырга теләй? BMW, Audi, Volkswagen. Без үзең машинабызды һайланык, ала бирһә, быелгы елда алабыз. Ошо 5 машинаның береһе Безне көтә. безне көтә. Бик шәп программа. Шуңа күрә, әлбиттә, бриллиант директорга, Гәүһәр директорга етергә кәрәк барыбызга. Һәм дә менә ир-егет буларак минең ошонда ир-егетләргә лә өндәшкем килә. Ир-егетләр бит инде ул гомумән асылында гаиләне карарга тиешләр бит инде. Үз гаиләһен курсалап, гаилә белән бергә, балалар белән бергә, уларның ничек үскәнен күреп, ярдәм итеп хатынына бергә булырга тиешләр. Тәрбияләргә. Әмма ләкин кызганычка каршы дип әйтәйек микән, безнең күп ир-егетләр Себер яктарындамы яки башка тарафтардамы ситкә сыгып китеп, акча эшләргә мәҗбүр бит инде. Һәм ул шунда эшләп йөргәндә лә, кайтып өендә бер ай булганда ла хатынының безнең экспресс карьера Oriflame'да интернетта эштә утырганын күреп, уларга кире камасаулап, кире күндереп дип әйтәйек микән, эшләргә камасаулайлар инде. Шуңа мин егетләргә әйткем килә. Әгәр тормыш иптәшегез, кәләшегез интернетта акча эшләйм дип ултыра икән, тырыша икән, шуға камасауламагыз. Әгәр дә ярдәм итһәгез, анда бигрәк тә афарин дип әйтергә кала инде. Чөнки бына күреп торабыз, икәүләп эшләгән кеше бездә теге гаилә бизнесы бит инде хәзер. Икәүләп ул эште алып барһаң, уңышка ла тизрәк өлгәшәһең, һин үз тормышыңды ла яхшыртаһың бит инде. Һәм дә һин ситкә китмәенчә лә өйдә утырып, гаиләң белән, балаларың белән, хатының белән, тугандарың белән бергә матур, лаеклы тормыш алып барырга була бит инде. Әллә кайда йөрергә лә кәрәкмәй. Монда бөтәһе лә үзебезнең кулда. Интернет, компьютер һәм үзебез. Бүтән бер нәмә лә кәрәкмәй. Себерең ары торһын. Себердә эшләгән акчаны бында Ленинста арттырып эшләргә ул. Әллә кайда йөрмәенсә, әлбиттә, уныһы дөрес. Һәм әлбиттә, нинди ир-егет үз бизнесын булдырырга килмәй инде. Бында һин үз бизнесыңның хуҗаһы, үз-үзеңә хуҗа, беркемгә лә буйһынмайһың. Уныһы ла бик ылыктыргыс момент, әлбиттә. Шуңа күрә безнең ир-егетләребез күбрәк уйланһындар ине. Кушылһындар. Гаиләгез менән килеп бергәләшеп эшләп уңышларга өлгәшергә ясаң. Себерең ары торһын, әйе. Һуңгы вакытта яңалыктарда асып карагыз, төрле ошондай статьяларга осрап торабыз бит инде. Яңарак мына безнең Башкортстан буенча ошондай нимәле новость? Яңалык сыкты. Тиздән безнең мәктәпләрдә, вузларда интернет бизнеска өйрәтә башлаячаклар, укыта башлаячаклар. Шундай закон сыгасак безнең республикала. Мына хәзер бит инде 21 буат бөтен нәмә интернетка курылган информацион вакыт, информацион технология вакыты бит инде. Шуңа күрә интернетты кире каккан кешеләр дөрес уйламай, әлбиттә. Интернет менән хәзер бергә атларга кирәк, өйрәнергә кирәк. Тиз арада менә мәктәпләрдә укыта башлаячаклар, ә без бу турыда бүтән дә беләбез дип әйтсәк тә була. Без үзебез башкаларны өйрәтәбез, укытабыз, ничек интернетта акча эшләргә. Шуңа күрә уйланырга,
Сәбәп был статьяла, был яңылыкта. Бына тағы бір бізді шаңқатқан бір яңылық деп етейік мекен? Шаңқының? Шаңқының. Мен шаңқыманыз. Быйылғы жылда мына Сбербанк компанияғына бүтінде илдің бек көслі банк деп етейік мекен? Быйылғы жылда 3000-ге якын кешені кыскарта бүтінде. Бұндай көрініш бір Сбербанкқа ғана түгел, қалған ойышма, қалған предприятияларға. Мына өзіңізде көріп тұрасыз бүтінде. Мектептерде кыскартуу бара, иланда сағаттарын кыскарталар, іш хақын кыскарталар. Шуға күрә бүгінгі күндә безнең интернет бизнес бик актуаль һәм урынлы бизнес дип әйтәйек микән. Бүген башлаган кешеләр иртәгә көнгә үзенә нигез һала, иртәгәге көненә ышанычлы була бит инде. Шуға күрә бүгендән уйланмаенча был эшкә тотыныр кирәк, һәм дә киләсәгеңдә үзеңнең балаларыңды, тормышыңды хәстәрләргә кирәк дип әйтергә була. Менә роботларга килгәндә, Сбербанкта роботлар эшләй башлана, һәм менә Өфө калаһында бездә зур магазиннарда анда Ашан, Магнит магазиннарында һатучылар хәзер кәмей. Уларның урынына теге автомат терминалдар гына, онда заказ димез. Нимәл? Хатып алган товарларыңды үзең күрһәтәң дә, үзең пробивать итәң дә, акчасын түләйһең дә. Үзең акчасын түләйһең, һатучылар да кирәк. Һатучылар да кирәкмәс, сагаһың да китә. Менә хәзер күп зур компанияларга шулай отышлырак бер тапкыр робот терминалдар һатып алдылар да, бер тапкыр сыгым булды ла, һатучыларга аһәң түләргә кирәк бит инде. Шуңа күрә ундай хәл менә хәзер еш күзәтелә. Шул турала күп кешегә уйланырга кирәк. Хәзердән үк. Һәм өстәлмә эш урыны бездә. Бары өчен дә бездә өстәлмә эш урыны. Тәүдә өстәлмә булһа, адактан инде төп эш урынына әверелә бит. Автоматизация, әйе. Менә шулай итеп, йомгак яһап бүгенге һөйләгән вебинарга без шуны әйткебез килә. Безнең интернет проект Экспресс карьера хәзер бик уңышлы эшләй, 6 ел эшләп килә бит инде. Ел һайын уңышлырак, ел һайын, көн һайын партнерлар күбрәк килә. Менә ышанмайм дигән кешеләр күп нимә югалта әлбиттә. Ышанаһығыҙмы, ышанмайһығыҙмы? Безнең партнерлар уңышка өлгәшә, күбрәк акча эшләй, сәяхәт итә, тормышын үзгәртә, балаларын алып йөрөй, балаларының үсешенә ярдәм итә. Шуңа күрә һеҙҙең ышанмауығыҙҙан беҙҙең эш туҡтап ҡалмай. Бында һеҙ генә нимәшәйегеҙ? Үҙегеҙҙе тотҡарлайһығыҙ. Әйе, тотҡарлайһығыҙ. Тағын бер момент, күп кире яуап биргән кешеләр, менә 3-4 элек беҙгә юҡ тигән кешеләр хәҙер үҙҙәре килә менә. Нишләп мин шул саҡта шунда уҡ килмәнем икән? Хәҙер мин золотой директор, сапфировый директор булыр инем тиҙәр. Күп ваҡыт юғалтҡандарын хәҙер аңлайҙар әлбиттә. Шуға күрә һеҙҙең бөгөнгө юҡ тигән һүҙегеҙ ул 2 йылданмы, 3 йылданмы, ләкин 1 йылданмы, иртәгәме ул эйегә әйләнәсәк. Шуға ваҡытығыҙҙы юғалтмағыҙ, бөгөндән үк, хәҙерҙән үк беҙҙең компанияла, беҙҙең уңышлы проектта, беҙҙең уңышлы командала эш башлағыҙ. Арифлейм ул косметика, каталог, банкалар түгел. Арифлейм ул азатлыҡ, иркенлек, финанс азатлығы. Арифлейм ул йәшәү стиле. Беҙ хәҙер эшебеҙ тип тә әйтмәйбеҙ, Арифлейм ул беҙҙең йәшәү стиле. Сәйәхәт, яратҡан эшебеҙ, буш ваҡыт, балаларға, үҙебеҙгә, туғандарға ярҙам, кемдең ата-әсәһенә ярҙам иткеһе килә. Кемнең ата-әсәһе бәләкәй пенсия хаҡына йәшәй. Туғандарына ярҙам иткеһе килә. Хыялдарын тормошҡа, үҙенең хыялдарын тормошҡа ашырға килә. Бында һеҙгә нимә кәрәк, бөтәһен дә ала алаһығыҙ, бөтәһенә лә ирешә алаһығыҙ. Уның өсөн әйтеп үтеүсә, махсус белемегеҙ ҙә кәрәкмәй, нисә йәш икәне лә мөһим түгел, ҡайҙа йәшәгәнегеҙ ҙә мөһим түгел, аҡсағыҙ ҙа кәрәкмәй, тик тырышлыҡ ҡына. Тырышлыҡ булһа, көн һайын эшләү торған системағыҙ булһа, алда маҡсатығыҙҙы күрәгеҙ икән, барыһына ла ирешәсәкһегеҙ.
Ярый, без башлаганда 4 ел элек безнең менә республика буйлап уңышка өлгешкән мисалдар юк иде. Без ундай кешеләрне үзебезнең арала белмәй идек, күрмәй идек. Ул вакытта Рәсәй буйлап та безнең экспресс-карьерның берничә генә директор бар иде. Шул да камасыл алманы бында безнең үзебезгә ышанып эш башлагыбызга. Без менә бер касан да икеләнмәдек, уверенный. Үзебезгә ышандык. Опять ышандык. Икеләнмәдек, без белдек. Менә безнең бу шанс. Мин русча сөйләп башлаган. Башкорт запасым бетте минем уже. Ошында гына сетевой бизнеста гына без тормышыбызды үзгәртә алабыз. Башка ердә әйтеп үтүсә без булдык, ул безнең өчен түгел. Бында бөтен ябай кешеләр, һәр тырышкан кеше үз максатына ирешеп, тормышын үзгәртеп, хаялдарына ирешә ала. Инде мәйтәм. Һәм дә Айгөл Сакарда бит инде эшләй башлаган. Һәм мин кемдер менә безнең проектка кушылган, әлеге көндә икеләнеп анда ярар эшләр менә иртәгә эшләп алып китермен әле, или анда бер-ике көндән, дүшәмбе көндән эшләп алып китермен әле дип утырган кешеләргә дә әйткем килә. Вакыт бушка үткәрмәгез. Бүгендән, менә бүгенге кистән алып эшләй башлагыз. Әгәр эшләһәгез, һезнең уңышта озак көттермәс. Бөтәһе дә һезнең кулда. Бөтәһе дә һезнең кулда. Шуңа бындай мөмкинчелекте кулдан ыскындырмагыз. Түзегез, тырышыгыз, әлбиттә проблемалар да булыр. Без бында уларда сисергә өйрәнәбез, лидер булырга өйрәнәбез, үсешәбез. Тырышкан ташка кадак каккан диләр бит инде. Шулай булгач, бөтәһе дә һезнең кулда. Шулай итеп безнең уңышлы, зур, көчле прогресс командаһы, безнең команданың хәзер үзенең исеме бар бит инде, прогресс дип атала. Һезне көтә. Кемдер әлегә безнең командага регистрация итмәгән, кем һезне был вебинарга сакырган, шуларга мөрәҗәгать итегез. Кем һезгә был видеоны, азак язмаһын һезгә биргән, тәкъдим итә. Шул кешеләргә мөрәҗәгать итеп, әйтегез, мин экспресс-карьералы эшләргә теләйм, тормышымды үзгәртергә теләйм, бушлай сәяхәт итәргә теләйм, акса миңа кирәк, балаларымның зур уңышка өлгәшүен теләйм, миңа ярдәм итегез. Һәм уңышлар һезгә көтегез. Нинди һорауларыгыз бар? Язһагыз, җавап бирәбез. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Килгәнегез өчен рәхмәт. Ниндәйдер кытыршылыктары булса, гафу итегез. Беренче безнең башкортча вебинар. Башкорт теле үзенчәлекле бит инде. Терминдар, ниләр күбенәһе русса. Һораулар юкмы? Ярый, һорауларыгыз булмаһа, һау булашабыз. Интернетта очрашканга тиклем һау булыгыз. Пока. Тырышырбыз, артабан үткәреп торырга. Төрле темаларга. Рәхмәт барыгызга. Мин кушһа агыз.